Nyob zoo ib tsoom phooj ywg mas thiab tshua, tus hlob dhau tus yau. Kuv yuav muaj ib txog sab sij huam nyob rau xyoo 2002 uas nws tu siab kawg nkaus coj los piav rau peb sawv daws tau mloog. Txawm piav tau yog thiab tsis yog, txawm zoo thiab tsis zoo los thov sawv daws zam lub txim rau kuv thiab. Nyob rau xyoo 2002 kuv muaj ib tug npawg hu ua npawg Lwj. Tiam sis tu siab uas npawg Lwj muaj niam xwb tsis muaj txiv lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd npawg Lwj peb los ua Hmoob tshiab txom nyem kawg nkaus, liaj los tsis muaj, teb los tsis muaj, tseem txom txom nyem noj mov pob kws, noj mov qos, lub caij cog liaj ces mus ua luag tej zog cog liaj, yawm mov noj xwb. Npawg Lwj tham tau lawv ib tug ntxhais Hmoob Yaj hu ua Kab Npauj. Lub sij hawm ntawd npawg Lwj lawv loj dua kuv lawm. Npawg Lwj thiab Kab Npauj nkawd txoj kev hlub zoo kawg nkaus, yeej xav hais tias yuav los nyob ua txij ua nkawm sib hlub mus tag ib tiam, tiam sis kuj tsis zoo li lub siab xav. Kab Npauj niam lawv tsis pub Kab Npauj yuav npawg Lwj. Npawg Lwj yog ib tsev neeg txom nyem tub ntsoj tub ntsuag, yuav mus ua tsis tau tshoob rau Kab Npauj niam thiab txiv no. Kab Npauj niam txwv tu nrho, kuj ua rau nkawd qaug zog thiab tu siab kawg nkaus rau nkawd lub neej. Kab Npauj ib txwm hlub npawg Lwj. Muaj ib hnub Kab Npauj tua tau ib tug qaib, Kab Npauj tsis muaj peev xwm yuav xa tuaj rau npawg Lwj. Kab Npauj yeej paub hais tias npawg Lwj lub neej txom nyem heev, Kab Npauj thiaj muab tus qaib tua tuaj rau npawg Lwj noj, tiam sis Kab Npauj ntshai ntshai Kab Npauj niam pom hais tias tsam yog Kab Npauj tuaj cuag npawg Lwj no, Kab Npauj thiaj muab tus qaib coj mus dai rau nram qab vaj. Ces Kab Npauj thiaj li hu xov tooj rau npawg Lwj hais tias, Lwj, ob hnub no kuv paub hais tias koj tsis muaj dab tsi noj lawm. Kuv ntim tau ib pob mov thiab kuv tua tau ib tug qaib coj mus dai rau nram kuv niam peb lub qab vaj kab tsib, es koj tuaj nqa mus rau koj niam neb noj. Tsam hnub no koj yuav mus ua teb es koj tsis muaj dab tsi ua su. Npawg Lwj thiaj kom wb pais, wb thiaj pais nqa los noj. Noj tag ces Kab Npauj thiaj hais rau npawg Lwj hais tias, Lwj, koj nqa puas laib? Npawg Lwj hais tias, Kuv nqa laib lawm os Kab Npauj, ua koj tsaug. Kab Npauj thiaj hais tias, Lwj, yuav ua li cas wb thiaj sib tau? Tam sim no kuv lub cev twb xeeb koj ib tug me nyuam los tau tsib lub hlis lawm. Kuv xav hais tias tej zaum kuv yeej yuav tau koj xwb, kuv thiaj cia kuv lub cev xeeb koj ib leeg tub. Tiam sis kuv niam lawv phem heev, lawv tsis pub kuv yuav koj, lawv txiav tu nrho. Txawm yuav koj los lawv yeej yuav tuaj muab kuv thim thiab muab cab rov qab li. Yog li ntawd kuv yuav ua li cas? Npawg Lwj thiaj teb rau Kab Npauj tias, Npauj, koj tsis txhob tu siab thiab koj tsis txhob xav li cas rau kuv nawb mog, vim kuv yog tub ntsoj tub ntsuag, kuv tsis phim ua koj niam koj txiv lawv vauv. Koj ua ib siab seb koj niam koj txiv nyiam leej twg tus tub los koj kav tsij mus yuav, kuv yeej tsis tu siab rau koj, vim kuv txom txom nyem, kuv mam li mus nrhiav tus txom nyem li kuv. Kab Npauj hais tias, Lwj, tsis tau, kuv muaj koj ib leeg tub, yog kuv mus yuav luag, kuv twb xeeb koj ib leeg tub tau tsib lub hlis no lawm. Kuv mus yuav luag mus tau luag, hnub tsis ntev hmo tsis ntau, kuv txawm sim ho yuav mus yug me nyuam. Yog li ntawd tsis yog luag roj tsis yog luag ntshav, luag yeej tsis hlub li os Lwj. Npawg Lwj hais rau Kab Npauj tias, Npauj, no yog koj mus yug yog ib leeg ntxhais ces koj tsis tas yuav qhia kuv hais tias yog nws txiv. Kav tsij cia nrog koj nyob, es hlub koj. Yog tias koj yug tau ib leeg tub no ces lwm hnub loj koj mam qhia tias nws txiv yog kuv, yog thaum ntawd kuv tseem muaj txoj sia nyob li teb li chaw ces nyaj kuv yuav nrog koj hlub. Yog nws los nrhiav kuv los kuv yuav cev rau noj rau hnav thiab. Yog nws ho tsis nrhiav kuv es nws txiv tshiab ho hlub nws no los nej yeej meem hlub tsa cuab tsa yim rau. Kab Npauj tsis kam, Kab Npauj tias Lwj, ua li ntawd luag tsis hlub yus tej me nyuam, Lwj lwj siab, luag yog niaj hnub cem piv zias hais tias kuv yog koj qub. Yog thaum luag zoo siab ces thiab luag tsis nco qab ces luag yuav tsis hais. Yog luag ib nyuag chim siab thaum twg ces luag yuav muab tej ntawd coj los cem piv zias xwb. Yog kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis pub kuv tau koj ces kuv xum de ib teg tshuaj noj kom kuv tuag zoo dua Lwj. Npawg Lwj thiaj hais rau Kab Npauj tias Npauj, koj tsis txhob ua li ko. Tuaj rau fab lwm tiam xyov wb puas yuav sib ntsib lawm no, kav tsij ua ib siab os, koj tsis txhob nco txog kuv. Ces muaj ib hnub npawg Lwj wb yuav mus pauv zog nthua pob kws, ces Kab Npauj hais tias Lwj, tag kis no kuv tua tau ib tug qaib rov qab tuaj dai nam ntsa vaj, tsam tag kis no koj yuav sawv ntxov mus pauv zog ces koj tsis muaj dab tsi noj mus ua su no, koj niam neb txom txom nyem es tuaj nqa pob mov thiab no, tus qaib mus koj ua su, koj li mov yog mov pob kws xwb, ib chim luag tej nthuav es txaj txaj muag nrog luag noj su, es peb li yog mov nplej es koj nthuav los thiaj tsis txaj muag. Txoj hmoo tsis muaj, Kab Npauj muab dai nam ntsa vaj, npawg Lwj wb mus txog, cas wb mus txog aub tab tom muab noj noj lawm thiab. Lawv muaj ib tug aub tseem muab noj noj, nws txawm tsis yog noj pob mov, tseem yog noj tus qaib thiab. Ces kuv thiaj hais npawg Lwj hais tias npawg Lwj, ntshe Kab Npauj muab khuab qis qis ntshe aub hnov tsw aub muab noj lawm. Kav liam, wb mus tsev mam li hu xov tooj qhia rau Kab Npauj. Wb los txog tsev wb thiaj hu rau Kab Npauj tias Npauj, no koj tus qaib wb tuaj nqa tsis tau, wb tuaj txog aub twb muab tus qaib noj tag lawm, tshuav pob mov xwb, es wb nqa pob mov los lawm, es tus qaib aub muab noj tag ib sab, tshuav ib sab xwb, es ntshe tsis huv lawm es kuv muab rov qab khuab saum ntsa vaj, es koj tuaj nqa mus pub niam no cov npua. Npawg Lwj hais li ntawd rau Kab Npauj, ces Kab Npauj thiaj tuaj saib na, ob, cas aub muab noj tag lawm. Kab Npauj thiaj tias thov txim os Lwj, twb yog npaj no kuv txawm tsis muab khuab qhov qub, kuv muab khuab qis zog, kuv xav nyaj aub mus tsis txog thiab nyaj neb yuav tuaj ceev me ntsis no, aub muab noj tag lawm los koj txhob xav li cas, lig lig lawm ces koj tsij mus ua teb, lwm zaus kuv mam li npaj dua rau koj. Npawg Lwj tias Kab Npauj kav liam, koj niam twb tsis pom zoo, koj yuav ua ib zaug li no rau kuv los kuv yeej paub hais tias nyuaj nyuaj koj es puam chawj no, koj ua rau kuv ces kuv yeej paub koj lub sij hawm ua kawg. Koj niam koj txiv lawv yeej tsis pub ua, tiam sis koj sawv ua tshais ces koj tua puag thaum ntxov ntxov lub ntuj tsis tau kaj. Nim no koj cub mov ces koj muab hau thaum ntawd xwb, thaum ntawd ua nyuaj nyuaj tsaus tsaus ntuj thiab ces koj txhob ua lawm es puam chawj. Kab Npauj tias Lwj, ua rau koj xwb ces yuav ua npaum li cas los yeej tau. Ces Kab Npauj tsis laib npawg Lwj, vim Kab Npauj niam lawv tsis pub yuav, ces ua ces twb tau ib hlis tom qab no, ces Kab Npauj rov qab hais rau Lwj tias Lwj, kuv tus me nyuam loj zuj zus lawm xwb yuav ua li cas? Ua cas thaum ub paub tias tsis tau koj no ces wb nrhiav tshuaj muab ntaus pov tseg os Lwj, ces nim no twb tsis lwj kuv lub siab luaj li no. Ces npawg Lwj hais tias Kab Npauj koj tsis txhob txhawj, seb koj niam koj txiv lawv pom zoo koj yuav leej twg ces koj kav tsij mus yuav nawb mog, es koj thiaj muaj lub chaw nyob thiab thiaj muaj lub chaw so. No koj nrog koj niam lawv nyob ib ntsis, koj so ces lawv yuav thaiv maum kaum sab nraud rau koj nyob, vim peb Hmoob dab qhuas hlob hlob, koj tsis yog ib leeg tub lawv yuav tsis pub koj pw hauv tsev. Koj yuav tau nyob nraum maum kaum ces haj yam yuav puas koob puas npe thiab haj yam yuav tu lub siab os Kab Npauj. Ces Kab Npauj tsis teb li cas rau npawg Lwj li lawm, Kab Npauj quaj quaj xwb ces ntsiag to lawm. Ua cas ib chim tsaus ntuj, ua cas tam sim no lawv hais zom zaws tias Lwj, koj tsis mus saib koj tus hluas nkauj twb tuag lawm. Ces kuv thiaj hais npawg Lwj tias Lwj, thaum i Kab Npauj twb tias Kab Npauj muaj koj me nyuam no es dag los tiag. Npawg Lwj thiaj tias muaj kawg, muaj tab sis Kab Npauj niam lawv twb tsis pub yuav kuv, es kuv thiaj tsis yuav, yog lawv pub ces kuv twb yuav lawm nws twb tsis tuag. Ces Kab Npauj tuag vim yog txoj kev hlub uas Kab Npauj niam thiab Kab Npauj txiv lawv tsis pub yuav npawg Lwj. Ces zej zog hais zom zaws li ntawd ces npawg Lwj wb thiaj tau mus saib, tiam sis wb pais lig lig, qaib twb nce chaw pw tag wb mam pais. Npawg Lwj hais tias pais ntxov ntxov txaj txaj muag rau Hmoob no, wb thiaj pais lig lig, wb pais txog tid ces twb tsaus ntuj lawm. Lawv twb muab Kab Npauj tu tau zam tag, lawv twb muab xyab lawm ntawm hauv tag lawm. Npawg Lwj mus txog ces kuv li tsis yog kuv tus hluas nkauj ces kuv nyob deb deb os, npawg Lwj ces quaj da luam ces qav khau hle tag, quaj da luam saum Kab Npauj lub xub ntiag, quaj niag ntshis Kab Npauj lub qhov ncauj ces quaj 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 ces npawg Lwj caum yaum lauj, ces kuv nrog npawg Lwj mus xwb ces npawg Lwj tes taw lem tag. Ces kuv thiaj hais lawv tias no nej pab kuv zaws npawg Lwj os, npawg Lwj quaj quaj npawg Lwj txhav lawm. Ces lawv mam los pab kuv muab npawg Lwj nqa rau tim Kab Npauj lub txaj qhua. Ces wb peb mam muab npawg Lwj zaws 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 npawg Lwj cov tes taw sib qhaib tag. Ces peb zaws npawg Lwj tsis pub npawg Lwj quaj. Ces npawg Lwj thiaj li zoo rov los ces kuv thiaj tias npawg, wb pais tsev os, wb tuaj no los niam txiv twb tsis tau paub li ces wb mus tsev. Ces ua npawg Lwj wb thiaj los lawm, ces npawg Lwj wb thiaj los, wb thiaj los txog tsev. Ces npawg Lwj niam txawm nug tias me tub, nej mus dab tsi los, cas koj qhov muag yuav liab ploog li koj? Ces npawg Lwj tias niam, wb mus ua si xwb. Ces npawg Lwj niam thiaj nug kuv, ces kuv thiaj tias phauj, twb yog wb mus saib Lwj tus hluas nkauj, Kab Npauj, Kab Npauj niam lawv tsis pub Kab Npauj yuav npawg Lwj, Kab Npauj twb noj tshuaj tuag puas tab lawm thaum es Hmoob los teb los zom zaws ntawd lawm. Ces npawg Lwj niam thiaj tias me tub, luag twb tsis pub yuav yus, wb txom txom nyem, tsis muaj txiv tsis muaj kwv tsis muaj tij, es thiaj tau lub neej zoo li no. Lawv niam twb tsis pub yuav yus ces nws thiaj ua ib siab tuag lawm los pom chawj hluas nkauj muaj coob, koj mam mus nrhiav dua, koj tsis txhob mus thuv thuv nws. Ces npawg Lwj kuj teb tias aw, ua li os niam. Tom qab lawv muab Kab Npauj coj faus tag, ces lawv txawm kwv Kab Npauj tuaj faus rau ntawm nruab nrab kev. Ces npawg Lwj nco nco Kab Npauj ces npawg Lwj nyiag mus saib Kab Npauj tim ntxa, npawg Lwj tsis qhia kuv li. Npawg Lwj niaj hnub mus, niaj hnub mus pw ntawm kwj ntxa. Ces ua ua muaj ib hnub kuv nrog npawg Lwj caij luv cav, ua cas wb pais tim lawv zos, rov qab mus tham hluas nkauj tid, mus tim lawv zos ntawd tid muaj pab mam li ob lav tej. Cas wb pais txog nram kev no cas pom, wb pais tseem ntxov ntxov, wb pais thaj tsam li Hmoob pub npua zom zaws, wb pais cas wb ob leeg pom Kab Npauj twb sawv ntawm ib tsob xyoob, Hmoob muaj ib tsob xyoob cog nyob ntawm ntug kev twb pom yoj yoj teg, hnav cev khaub ncaws zoo zoo uas lawv muab rau, ua cas yoj yoj teg tib tug luag ntxhi. Ces kuv txawm hais Lwj tias ub npawg Lwj, ua cas Kab Npauj twb tuag, yog Kab Npauj tseem nyob tom tsob xyoob tod na, koj seb luag ntxhi yoj yoj teg rau wb ne. Ces npawg Lwj tias yog tiag yog. Ces npawg Lwj tsis ntshai, kuv twb ntshai ntshai lawm. Cas wb hais li ntawd wb ob leeg pom tag nrho ua cas wb nyuam qhuav zoo nkaus li twb tsis tau ntsais muag cas wb tig ntsia na, ua cas twb tsis muaj dab tsi. Ces kuv txawm hais npawg Lwj tias npawg Lwj, wb txhob pais yom, wb rov qab mus tsev. Yog npawg Lwj tias tsis ntshai, tej zaum wb qhov muag txaij xwb. Kuv tias ub, qhov muag txaij ib ntsis wb ob leeg li os. No yog txaij mas yuav tsum yog koj xwb, ua cas ho kuv thiab mas. Wb rov qab mus tsev tsam ib chim tsaus ntuj wb tsis tau luag los. Ces npawg Lwj tias yog koj tsis ntshai no los rov qab los rov qab xwb las. Ces wb txawm lem rov qab los lawm. Wb rov qab los tsev. Ces wb los tsev ces wb los nyob tau ob peb hnub. Ces npawg Lwj tias, npawg, kho kho siab li, wb rov qab mus yos hluas nkauj dua. Kuv tias, nim no koj txhob kho kho siab, twb rov qab txog caij kawm ntawv, wb twb rov qab mus kawm ntawv, hluas nkauj muaj coob coob mam nrhiav dua. Npawg Lwj tias, no hmo no wb rov qab mus ua si tim lawv zos, txawm tsis muaj hluas nkauj los wb lam mus ncig ib pliag tim lawv zos kom siab nqig mam los tsev. Ces kuv twb tsis tau luag, kuv tias xyov kuv puas mus, mus tsis ntshai li os. Ces wb txawm pais, wb rov qab pais tim lawv zos ces wb mus tsis pom dab tsi, wb kuj mus ua si ib nyuag chim, tsis muaj hluas nkauj tseem ceeb li, tsis muaj ib tug nyuag hluas nkauj zoo li. Wb mus ncig ncig ib pliag, tsaus ntuj Hmoob noj hmo dua xwb ces wb twb rov los. Wb rov qab los txog nram kev ua cas rov qab pom Kab Npauj, tiam sis nws tsis tig ntsej muag ntsia wb, nws muab ob tug ntiv tes tsa li Hmoob lav tsheb. Tiam sis nws nyo hau rau hauv lawm, ho nws tsa tes lav lav tsheb, tsa ob tug ntiv tes yoj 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 tsheb. Kuv tias ub, ua cas ib tug neeg nyob nrad lav tsheb? Ces npawg Lwj tias ub tiag yom, yuav ua cas lauj? Ces nws ob tug ntiv tes tsa yoj yoj, ntxim li es yus nyob tom tej tos tsheb yus lav tsheb kom tsheb nres. Kuv tias ub, npawg Lwj tsis tau luag, npawg Lwj tias txhob hais li koj, wb ob leeg lawm wb tawm tawv pais seb yog leej twg. Ua cas wb los ze zus los ze zus na ua cas xyov pawv tus twg wb twb tsis pom thiab. Kuv hais npawg Lwj tias npawg Lwj, tso tsheb kom ceev ntsis. Wb tso tsheb ceev ceev wb los txog tsev. Kuv tsis kam nrog npawg Lwj pw lawm, kuv tsis tau luag, ces kuv thiaj li khiav los pw tom tsev. Ces tag kis kaj ntug, ces kuv thiaj mus qhia npawg Lwj niam tias, o, npawg Lwj niam, no wb pais ua si cas zoo nkaus wb ua zaim muag pom npawg Lwj niag qub pob kws lwj es nim no nws tau ncaim mus lawm, pheej pom pom, tsis yog ua zaim muag, pom tiag tiag li. Npawg Lwj niam tias me tub, wb ib niam tub ntsuag ntsuag no, no koj txhob mus mus li ntawd tsam koj muaj mob, tsum kuv ib leeg xwb kuv tsis pom qab ua li cas li. No ces npawg Lwj tias, niam, kuv mam tsis pais lawm. Ces txij hnub ntawd npawg Lwj wb txawm tsis tshua mus lawm, mus los mus nruab hnub xwb. Muaj ib hnub npawg Lwj wb mus ua teb, wb mus no ua teb ua ke, npawg Lwj pheej tias, yom, npawg yom, tshaib plab luaj no yog yus tej hluas nkauj tseem nyob ntshe zoo li thaum ub no twb ntim qaib tua qaib tua dais na, qab laj kab kom wb mus nqa los noj, ntshe twb tsis tau noj tauj dub zoo li no. Wb tseem tab tom noj mov, npawg Lwj pheej hais li ntawd, kuv tias yog kawg mas npawg, kuv twb nrog nrog koj noj thiab kuv nqhis kawg tiag. Koj tus hluas nkauj tua mas twb tsis yog tua cov me me, tua cov loj loj xwb na yom. Kuv txawm teb li no. Ua cas txawm siv tib pom ib tug qav, tus qav mas xyov nws ntes nws thaum twg nws muab yuav yuav tib tug niag qhuav qhuav lawm. Kuv hais npawg Lwj tias npawg Lwj, txhob hais li koj, hais li ko tsis tau luag. Ces plaub hau twb xob xob xam ntawm tab sis mas tav su nrig, ces wb txawm tsum li ntawd. Ces wb los tsev wb tsis qhia npawg Lwj niam thiab. Ces tag kis no npawg Lwj wb rov qab mus ua teb ua ke. Kuv tias npawg Lwj, hnub no mas txhob hais dab tsi li lawm, ntsiag to xwb na. Ces wb ua teb ib hnub, npawg Lwj tias, npawg, pais noj su. Hnub ntawd wb twb tsis hais dab tsi li lawm. Cas wb los txog lub kawm mov cas npawg Lwj lub niag kawm mov muaj ib co cua nab nyob hauv qhwv tau nplooj zoo zoo tib si. Kuv txawm hais npawg Lwj tias, ub, npawg Lwj, cas muaj ib co zaub txawv txawv li ko ne yom, cas koj wb tsis muab cia lwm zaus tuaj wb mam noj yom? No kuv txawm hais no, ces npawg Lwj tias, ub, wb noj mov tag ces wb, no, npawg Lwj txawm hais lus Meskas tias wb noj mov tag ces wb nkaus xwb. Cas zoo nkaus li tsis xav ua teb. Kuv tias, ua li los ua li tiag. Ces wb noj mov tag ces wb cia li khiav los tsev. Wb khiav los tsev ces los txog kuv thiaj qhia npawg Lwj niam tias, o, npawg Lwj niam, wb mus ua teb tau ob hnub no mas muaj tej yam txawv txav kawg nkaus. Koj yuav tau ib thaj neeb saib npawg Lwj thiab los yog kho npawg Lwj na. No ces kuv kuj tsis qhia li ntawd tiam sis kuv qhia tias txawv txav no xwb. Ces thaum ntawd kuv tseem yau dua npawg Lwj ces npawg Lwj niam tuaj ib thaj neeb, ces npawg Lwj niam thiaj muab npawg Lwj tis npe hu ua Kaub no. Ces txij thaum ntawd los ces wb mus kawm ntawv, rov qab txog caij kawm ntawv ces wb mus kawm ntawv lawm, wb tsis tau mus ua teb lawm, ces wb rov qab mus kawm ntawv lawm. Ces kuj ua rau npawg Lwj tseem nco Kab Npauj kawg nkaus, ua npawg Lwj kuj ua tau ib siab. Tom qab no npawg Lwj xub yuav poj niam rau kuv, npawg Lwj yuav tau ib tug nkauj Hmoob Kwm. Ces tsis zoo lub siab xav, tau luag hais tias nim no ua nkauj ua nraug nyob, ntuj tsuas pub tus neeg zoo rau yus tsis dhau peb tug, dhau ntawd tod ces yog neeg phem. Npawg Lwj yuav tau npawg Lwj tus poj niam nkauj Hmoob Kwm no mas phem phem, niaj hnub txib npawg Lwj ntxuav kawb ncaws lawm, ntxuav tais diav lawm, cheb tsev lawm, ua rau npawg Lwj tsis pom qab qhia leej twg. Npawg Lwj thiaj tuaj qhia kuv tias, npawg, cas thaum yus tej hluas nkauj hlub hlub yus, yus tsis tau, nim no yus mus yuav tau tej no los ua huam nab yus ua hoo xwb. Kuv thiaj hais npawg Lwj tias, npawg, ntshe yog yus txoj hmoo, txhob xav dab tsi ntau pom chawj, nyaj lwm hnub laus yuav txawj xav thiab. Ces npawg Lwj tias, npawg, xyov luag lub siab luag puas yuav pom. Kuv tias, kav liam, nim no peb ua neeg nyob ces ua txij ua nkawm nyob yeej tsis muaj ib leej twg es yuav sib sib hlub 100 percent li os. Yeej muaj ib lub caij tsis sib haum, yeej muaj ib lub caij tsis sib hlub no. Tus yus hlub hlub kawg yus twb tsis tau lawm no, pom chawj ua ib siab. Npawg Lwj tias, yeej kawg li ntawd xwb npawg. Nws kuj ua rau npawg Lwj thiab Kab Npauj nkawd txoj kev hlub mus tsis kawg. Kuv yog tus paub thiab yog tus pom, kuv kuj ua rau nkawd nrog nkawd tu siab thiab los kua muag kawg. Kuv txoj sab sij huam nws kuj tau los tag li no lawm. Txawm zoo thiab tsis zoo los thov sawv daws zam lub txim, kuv tsuas piav li kuv pom thiab kuv tau paub lub neej yav tag dhau los xwb. Thov sawv daws zam lub txim rau kuv thiab, ua tsaug ntau.